Luŋ doo le la, Pita niŋ Yohana taata Ala batu dulaa to, talaŋ 3 tilibuloo, duwaa waatoo la. Moolu be namatoo doo le samba kaŋ naŋ jee, meŋ wuluuta wo ɲaama. Luŋ wo luŋ, i ka a sindi Ala batu dulaa dundaŋ daa to le, i ka meŋ kumandi Dundaŋ Daa Ɲimmaa la. Namatoo ɲiŋ ka tara sadaa daanoo le la moolu bulu, mennu ka tambi jee. Kabiriŋ a ye Pita niŋ Yohana je tambi la ka duŋ Ala batu dulaa to, a ye i daani sadaa la. Pita niŋ Yohana ye i ɲaa loo a kaŋ. Bituŋ Pita ko a ye ko, "Ntolu juubee." Wo to le, namatoo ye i juubee. A be jikiriŋ ko a be feŋ soto la i bulu le. Bituŋ Pita ko a ye ko, "Kodi foloo niŋ sanoo te m bulu. Bari ŋa meŋ soto, m be wo le dii la i la. Yesu Kristu Nasaretinkoo too la, wuli, i ye taama." Bituŋ, Pita ye a bulubaa buloo muta ka a wulindi. Wo looniŋ baroo teema, a siŋolu niŋ a cokoolu bambanta. A podita, a loota, aduŋ a taamata. Bituŋ a niŋ i dunta ɲoo la Ala batu dulaa to. A be taamaŋ-taamaŋ kaŋ, a ka podi, a be Ala jayi kaŋ. Moolu bee ye a je taama la, a be Ala jayi kaŋ. I ye a suutee le ko ate le mu wo namatoo ti, meŋ ka tara siiriŋ Dundaŋ Daa Ɲimmaa to, sadaa daanoo la. I bee kaawaata aniŋ i jaakalita meŋ keta a la. Namatoo tuta sutiyaariŋ Pita niŋ Yohana la ka i nooma. Kabiriŋ moolu ye a je, i bee jaakalitoo borita wo pereŋo to. I ka a fo daameŋ ye Suleymaani la pereŋo. Kabiriŋ Pita ye ɲiŋ je, a diyaamuta moolu ye ko, "Banisirayilankoolu, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ye ali jaakali? Muŋ ne ye a tinna ali ka n fele, ko niŋ ntolu le ye ɲiŋ kewo taamandi niŋ fansuŋ semboo niŋ tiliŋo la? M mumuɲolu la Ala, meŋ mu Iburayima, Isiyaka, aniŋ Yakuba la Ala ti, wo le ye horomoo niŋ semboo dii a la Dookuulaa Yesu la, ali ye meŋ duŋ Payileti bulu. Ali naata balaŋ, biriŋ Payileti lafita ka a bula. Ali ye i baŋ a to, meŋ seneyaata aniŋ a tilinta. Ali ye daaniri ke ka moo faalaa bula, ka wo dii ali la. Bari baluwo diilaa tooɲaa, ali ye wo faa. Bari Ala naata a wulindi ka bo saayaa kono, aduŋ ntolu mu seedoolu le ti wo kuwo to. Ka bo ɲiŋ lannoo la, Yesu Kristu too la, ɲiŋ kewo bambanta, ali ye meŋ je, aniŋ ali ye meŋ loŋ. A la lannoo Yesu Kristu too la, wo le ye a kendeyandi kereŋ ali bee ɲaa la. M baadiŋolu, ŋa a loŋ ne ko ali niŋ ali la ɲaatonkoolu maŋ a loŋ nuŋ, ali be meŋ ke kaŋ. Bari Ala ye a timmandi teŋ ne, a ye meŋ fo nuŋ ka bo niŋ annabiyomoolu bee la ko, a la Alimasiyu be toora la le. Wo kamma la, ali tuubi, ali ye muru Ala kaŋ, fo ali la junuboolu si tuutuu. Aduŋ waati kerekereriŋo si naa ali ye ka bo Maariyo bulu. Bituŋ a si Yesu kii naŋ kotenke, a ye meŋ tomboŋ ali ye Alimasiyu ti. A ɲanta tu la arijana kono le, fo niŋ Ala ye feŋolu bee kutayandi jaŋ, ko a ye a fo nuŋ ɲaameŋ, ka bo niŋ a la annabiyomu seneŋolu la. Annabilaayi Musa ko, Maariyo, ali la Ala be annabiyo mulundi la ali ye le, meŋ be ko m faŋo. A be bo la ali faŋolu la moolu le kono. Ali ɲanta i lamoyi la feŋ-wo-feŋ na le, a be meŋ fo la ali ye. Aduŋ moo-wo-moo meŋ maŋ i lamoyi wo annabiyomoo la, a maarii be bondi la Ala la moolu kono le, ka kasaara. Annabiyomoolu bee, ka dati Samuweli la, i bee diyaamuta ɲiŋ kuwolu la le, mennu be keriŋ bii. Alitolu le mu ɲiŋ annabiyomoolu diŋolu ti. Alitolu le ye wo kambeŋo keetaa, Ala ye meŋ dii ali mumuɲolu la waatoo meŋ na. A ko Iburayima ye ko, duniyaa moo koteŋolu bee be neemoo soto la ka bo niŋ i koomoo le la. Ala ye a la Dookuulaa Yesu kii alitolu le foloo kaŋ, aduŋ a ye a wulindi saayaa kono, fo a si neema ali ma, niŋ ali ye ali koo dii ali la kuuriyaa la. Biriŋ Pita niŋ Yohana be diyaamu kaŋ moolu ye, piriisoolu, Ala batu dulaa kantalaa kuntiyo niŋ Sadusewolu naata i kaŋ. I niyo toorata baake, kaatu saayiboolu ka moolu karandi Yesu la kuwo la, aduŋ i ka a kankulaa ko saayaa koolaa wulindiroo sotota le. Wo to le, i ye i muta, i ye i soroŋ bunjawo kono, fo wo saamoo, kaatu wulaaroo le mu. Bari moo jamaa Mennu ye i la kumoo moyi, i laata a la le. Aduŋ i la kafoo naata kafu fo kee 5000, mennu niŋ musoolu niŋ dindiŋolu maŋ kiliŋ. Wo saamoo, maralilaalu, alifaalu aniŋ luwaa karamoolu benta Yerusalemu. Pirisi kuntiibaa Anasi be jee, aniŋ Kayifasi, Yohana, Alesanda, i niŋ pirisi kuntiibaa baadiŋ doolu. Kabiriŋ i ye kiilaalu londi i teema, i ye i ɲininkaa ko, Ali ka ɲiŋ ke kaŋ jumaa le kaŋ, waraŋ too jumaa le la? Wo to le, Pita meŋ be faariŋ niŋ noora kuliŋo la, ye i jaabi ko, Maralilaalu niŋ alifaalu, ali ka n ɲininkaa bii keebaari betoo la, meŋ keta n na matoo ye, aniŋ meŋ ye a kendeyandi. Alitolu niŋ Bani Isirayilinkoolu bee si a loŋ ko a kendeyata le, aduŋ a be looriŋ ali ɲaa tiliŋo la, ka bo niŋ Yesu Kiristu Nasaretinkoo too le la. Ali ye meŋ faa, bari Ala ye a wulindi saayaa kono. Ate le mu beroo ti, alitolu bulloolaalu jututa meŋ na, bari a naata ke tonkonna bere kummaa ti. Kiisoo te soto noo la ka bo moo koteŋ na, kaatuŋ too doo maŋ dii duniyaa kono, n se kiisa noo meŋ na. Kabiriŋ kansilu moolu ye Pita niŋ Yohana la fatiyaa je, i jaakalita, kaatu i ye a kalamuta le ko ɲinnu maŋ ke londitiyolu ti, waraŋ mennu karanta baake. I naata i suutee ko i be Yesu fee le nuŋ. Baawo i ye kewo fanaa je looriŋ i daa la le, meŋ kendeyaata, i maŋ feŋ soto i be meŋ fo la i ma. Bituŋ, i ye kiilaalu yaamari ka finti kiitiidulaa kono, fo i si wo kuwo kacaa ɲoo kaŋ. I ko ɲoo ye ko, N ɲanta muŋ ne ke la ɲiŋ kewolu la? Moolu bee ye a loŋ ne Yerusalemu kono jaŋ, i ye kaawakuu baa meŋ ke, n te i soosoo noo la. Bari janniŋ a kuwo be janjaŋ na baake, ali ŋa i dandalaa ko i kana diyaamu moo-wo-moo ye Yesu too la kotenke. Wo to le, i ye i kumandi konoto, i ye i dandalaa ko i kana diyaamoo niŋ karandiroo ke Yesu too la koteke. Bari Pita niŋ Yohana ye i jaabi ko, Ali ɲiŋ kuwo kiiti ali faŋolu fee, fo ɲiŋ tilinta Ala ɲaa tiliŋo la le, ka alitolu la yaamaroo muta diina Ala la yaamaroo ti. N te kuwolu fobaliyaa noo la, ŋa mennu je aniŋ ŋa mennu moyi. Kansilu moolu ye i silandi, bituŋ i naata i bula ka taa. I maŋ sila soto ka kuluuroo laa i kaŋ, kaatu moolu bee be Ala jayi kaŋ ɲiŋ kuwo kamma la meŋ keta. Kewo meŋ kendeyaata ka bo niŋ kaawakuwo la, a siyo tambita sanji 14 la le faŋ. Biriŋ i ye i bula, Pita niŋ Yohana muruta i kafuɲoolu yaa. I ye kuwolu bee saata i ye, pirisi ɲaatonkoolu niŋ alifaalu ye mennu fo i ye. Kabiriŋ ɲiŋ kafoo ye ɲiŋ moyi, i ye i kaŋolu wulindi Ala ye ŋaniya kiliŋo kono ko, Maariyo Ala, ite le ye saŋo niŋ bankoo daa, aniŋ fankaasoo, ka taa feŋolu minnu bee be i kono. Ite le diyaamuta ka bo niŋ noora kuliŋo la niŋ n mumu Dawuda la, i la dookuulaa, i ko, muŋ ne ye a tinna bantala bankoolu ka kamfaa? Muŋ ne ye a tinna moolu ka jamfaa kenseŋolu siti? Duniyaa mansoolu ye i paree keloo la. Mararilaalu kafuta ɲoo ma ka balaŋ Maariyo ma aniŋ a la Alimasihu. Tooɲaa ɲiŋ kumoo timmata jaŋ ne. Herodi niŋ Pontiyusi Payileti, a la lonbalolu niŋ Bani Isirayilinkoolu, i benta ɲiŋ saatewo le kono ka balaŋ i la dookuulaa seneŋo Yesu ma, i ye miŋ toloo. I ye kuwolu bee ke, i ye minnu feere i semboo niŋ i la lafoo kaŋ. Saayiŋ, Maariyo, ɲinnu la silandiroo juubee. Ntolu maakoyi, i la dookuulaalu, fo n si i la kumoolu fo noo fatiyaa kono. Wo kamma la, i la semboo yitandi ka kendeyandiroo ke, taamanseeroolu aniŋ kaawakuwolu ka bo niŋ Yesu too la, i la dookuulaa seneŋo. Kabiriŋ i pareeta duwaa la, i benta wo dulaa meŋ to, a jarajarata, bituŋ i bee faata niŋ noora kuliŋo la, i ye Ala la kumoo fo fatiyaa kono. Yesu noomalankoolu bee be hakili kiliŋ ne, aniŋ ŋaniya kiliŋ. Hani kiliŋ maŋ a la sotofeŋolu ke a doroŋ taa ti. Bari i ka feŋ-wo-feŋ talaa ɲoo teema le, i ye meŋ soto. Aduŋ kiilaalu tententa seedeyaa la Maarii Yesu la saayaa koolaa wulindiroo la kuwo to le, i niŋ sembe baa. Ala la hiinoo tarata i bee kaŋ kendeke. Hani moo kiliŋ maŋ soto i kono meŋ tarata suulariŋ. Kaatu mennu ye kenoolu waraŋ buŋolu soto, i ka i waafi le, i ye naafuloo naati i ye meŋ soto a kunna, ka a dii kiilaalu la. Kiilaalu ka a talaa le ko moo-wo-moo la suuloo be ɲaameŋ. Kewo doo le be i kono jee, meŋ mu Lewi lasiloo moo ti, ka bo Sipurusi jooyoo to. A too mu Yusufa le ti, bari kiilaalu ka a kumandi Barinabasi le la, meŋ kotoo mu wakiilindiroo dinkewo ti. A ye a la kenoo waafi, a ye a kodoo naati, a ye a dii kiilaalu la ka a talaa. Kee doo le fanaŋ tarata i fee, meŋ too mu Ananiyasi ti, aniŋ a la musoo Safira. i ye i la kenoo waafi, bari a niŋ a la musoo kambenta i ye kodoo doo maaboyi i faŋ bulu. Bituŋ a ye kara doo naati ka a dii kiilaalu la. Bari Piita ko a ye ko, Ananiyasi, muŋ ne ye a tinna i sonta Seetaanoo ye i sondomoo mara, ka faniyaa fo Nora Kuliŋo ɲaatiliŋo la, ka kodi doo maabo, i ye meŋ soto wo kenoo kunna? Fo wo sotofeŋo maŋ ke ite le taa ti, janniŋ i be a waafi la baŋ? Aduŋ hani i la waafoo koolaa, fo a maŋ tara i la kaŋo le koto baŋ? A si ke noo ɲaadii le, i ye ɲiŋ kuu siifaa miira i sondomoo kono? I maŋ faniyaa fo moolu ye, bari Ala. Kabiriŋ Ananiyasi ye ɲiŋ kumoolu moyi, a boyita duuma, a faata. Moolu bee mennu ye ɲiŋ kuwo moyi, silaŋo naata duŋ i la. Bituŋ fondinkewolu wulita, i ye a furoo kasanke, i ye a samba ka a baa deyi. Waati saba koolaa, a la musoo dunta naŋ konoto, bari a maŋ kuwo loŋ meŋ keta. Wo to leŋ, Piita ko a ye ko, A fo n ye, fo ɲiŋ ne mu kenoo soŋo bee ti baŋ? A ko a ye ko, Haa, wo le mu a soŋo bee ti. Piita ko a ye ko, Muŋ ne ye a tinna ali kambenta ka Maariyo la nooroo kotoboo? A fele, kewolu mennu ye i keemaa baa deyi, i be bundaa to, aduŋ i be i fanaŋ samba la le. Wo looniŋ baroo teema, a boyita Piita siŋolu koto, a faata. Kabiriŋ fondinkewolu dunta konoto, i ye a tara a faata. Bituŋ i ye a samba banta, i ye a baa deyi a keemaa daa la. Silaŋ baa naata Yesu la kafoo bee kaŋ, aniŋ wo moolu bee mennu ye ɲiŋ kuwolu moyi. Taamanseeri jamaa aniŋ kaawakuu jamaa le keta moolu kono, kabunuŋ kiilaalu buloo la. Yesu noomalankoolu bee katu bendiŋ ɲoo kaŋ Suleymaani la pereŋo to. Moo koteŋolu maŋ haaɲi ka kafu i ma, bari i ye i horoma baake le. Aduŋ moo jamaa, kewolu niŋ musoolu, mennu laata Maariyo la, kafuta i la kafoo ma le. Moolu ye kuurantoolu samba naŋ mbeedoolu kaŋ. I ye i landi laaraŋolu niŋ basoolu kaŋ, fo Piita tambitoo niiniyo dammaa si laa i kaŋ. Moo jamaa naata ka bo Yerusalemu daa la saatewolu to taariŋ. I ye kuurantoolu naati, aniŋ seetaane jawoolu ye mennu batandi. Aduŋ i bee naata kendeyaa le. Bituŋ, pirisi kuntiibaa wulita, aniŋ moolu mennu be a fee, ɲinnu bota Sajusewolu la kafoo le kono. I sondomoolu be faariŋ niŋ kiiliyaa la. Wo kamma la, i ye kiilaalu muta, i ye i dundi buŋ jawo kono. Bari wo suutoo la, Maariyo la malaayikoo ye buŋ jawo daalu yele, a ye i fintindi. A ko i ye ko, Ali taa, ali ye loo Alabatudulaa to. Ali ye ɲiŋ baluu kutoo la kumoolu bee fo moolu ye. Kabiriŋ i ye ɲiŋ moyi, i dunta Alabatudulaa kono somondaa la. I ye karandiroo ke jee. Bituŋ pirisi kuntiibaa naata, aniŋ mennu be a fee. I ye kansulu moolu niŋ Yahudoolu la alifaalu bee kumandi ɲoo kaŋ. I ye Alabatudulaa kantalaalu kii buŋ jawo to, ka kiilaalu naati i ye. Biriŋ kantarulaalu futata jee, i maŋ kiilaalu je buŋ jawo kono. Bituŋ i muruta, i ye i dante ko, Ŋa buŋ jawo tara sorondiŋ a ɲaama le, anduŋ kantarulaalu be looriŋ bundaalu to. Bari biriŋ ŋa wo bundaa yele, m maŋ hani moo tara a kono. Biriŋ Alabatudulaa kantaralaa kuntiyo niŋ pirisi ɲaatonkoolu ye ɲiŋ kumoolu moyi, i jaakalita i la kuwo la, aniŋ i be meŋ ke la ɲiŋ kuwo to. Bituŋ moo kiliŋ naata i kaŋ, a ko i ye ko, Wo kewolu, ali ye mennu soroŋ buŋ jawo kono, i hayina looriŋ Alabatudulaa to, i be moolu karandi kaŋ. Bituŋ Alabatudulaa kantaralaa kuntiyo aniŋ a la kantaralaalu taata, i ye kiilaalu naati, bari i maŋ wo ke diyaakuyaa kono. Kaatu i silata le ko moolu be i bunna beroolu la le. Kabiriŋ i ye i naati, i ye i londi kansuloo ɲaato. Wo to lem pirisi kuntiibaa ye i ɲininkaa ko, Ŋa ali dandalaa baake le ko, ali kana karandiroo ke niŋ ɲiŋ too la. Bari ali ye Yerusaleme fandi niŋ ali la ɲiŋ karandiroo la. Ali lafita ɲiŋ kewo la saayaa dunoo laa la ntolu le kaŋ. Bituŋ, Pita niŋ kiilaa doolu ye i jaabi ko, Ntolu ɲanta Ala la yaamaroo le muta la ka tambi moolu taalu la. N mumuɲoolu la Ala le ye Yesu wulindi saayaa kono, ali ye meŋ faa ka bo niŋ a deŋo la yiri bantanbiloo kaŋ. Ala le ye a wulindi santo, ka a sindi a bulubaa karoo la, ka a ke maralilaa niŋ kiisandirilaa ti, fo a si tuuboo niŋ junube yanfoo dii Banisirayilankoolu la. Aduŋ ntolu le mu ɲiŋ kuwolu seedoo ti, niŋ noora kuliŋo fanaa, Ala ye meŋ dii moolu la, mennu ye a la kumoo muta. Biriŋ kansulu moolu ye ɲiŋ moyi, i jusoo bota, i lafita ka i faa. Bari Farisee kiliŋ loota i teema, meŋ too mu Kamaliyeli ti. A mu luwaa karandirilaa baa le ti, moolu bee ye meŋ buuɲaa. A ye i yaamari ka kiilaalu fintindi banta foloo. Bituŋ a ko i ye ko, Banisirayila kewolu, ali ali hakiloo tu, ali lafita ka meŋ ke ɲiŋ kewolu la. Waati doo koomanto, Tewudasi naata. A ka kibiri ko ate mu moo baa le ti. Moo 400 ɲoŋ kafuta a ma, bari i naata a faa. Anduŋ moo jamaa minnu bulata a nooma, i bee janjanta. I la kuwolu bee keta kuu kenseŋo ti. Ɲiŋ Teduyasi koolaa, Yudasi Kalilinkoo naata. A keta too safee waatoo le la. A fanaŋ ye moo jamaa saba a faŋo kaŋ. A fanaŋ kasarata. Anduŋ a noomalankoolu bee janjanta. Wo kamma la, m be a fo la ali ye, ɲiŋ kuwo to, miŋ be keriŋ saayiŋ, ali bo ɲiŋ kewolu bala, ali ye i bula. Niŋ i faŋolu le ye ɲiŋ feeroo dadaa ka ɲiŋ dookuwo ke, a be tiɲaa la le. Bari niŋ ɲiŋ bota Ala le bala, ali te i boyindi noo la. Ali be ali faŋolu je la Ala le kelendoo la. Bituŋ, kansulu moolu sonta a la yaamaroo ma. I ye kiilaalu kumandi naŋ, i ye i karawaasi. Aduŋ i ye i dandalaa ko, i kana diyaamu niŋ Yesu too la koteke. Wo koolaa i ye i bula. Wo to loŋ kiilaalu bota kansulu moolu ɲaatiliŋo la, i seewoto, kaatu a jarita i ye le ka i toora, aniŋ ka i malundi Yesu too kamma la. I maŋ i daha karandiroo la, bari i tententa ka a kawandi Alabatudulaa niŋ suwolu kono ko, Yesu le mu Almasiihu ti.